Alors, pour jouer Stay and Play, faut un capot. Là, il est en 6. Normalement, dans la version originale, il est en 10, le capot. Mais c'est très chiant à jouer, donc je vais vous le jouer en 6. Les accords, mettons que ce soit au début, ça fait La mineur, Do, Fa, Do, Fa, Do, et Sol. Encore La mineur, Do, Fa, et là, Sol, Mi, et La mineur, Do, Sol. Alors, les petites astuces pour le jouer. Le Fa, quand on le joue, il faut le jouer comme ça, pour faire sonner la dernière corde à vide. Le Do, quand on le joue, il faut le faire comme ça, pour faire sonner le Sol en base. Et quand il y a un petit passage, ça fait Sol, Mi, le Mi est septième. Donc je galère en même temps. Donc je rejoue tout comme ça, je vous redis tous les accords. Please stay, La, Do, Fa, Do, Fa. Couplets qui seront plus tard dans la série. C'est La mineur. Je vais aller voir Do, Fa. La mineur, Do, Fa plusieurs fois. Et après, il y a une résolution au bout d'un moment qui est en Sol. Avec le chant. Please stay and. It's okay, I don't care what everybody say. Don't you fade away. I need you next to me, side by side, back in the old days. Voilà.